sakmang kaham sago phangana sikla phanti samungkhai sebokhai tongjamani phiaba tabok sago a phankrikya a sikla phanni phanbai samungtangi manjalia thanai bisisini romoi Tongaro pok Kwlaijak Tongaro no chawo Tongaro no khiwo sutuyo ma phakri bigran tutunyo lekhapora gorong wngkha graduate khlaigya yaklo private CES rungnogo lekha phurungka phiaba asumsa bemar hamya sago manjakma bai tabok Tongaro Kwlaijak Kishore Tripura Dr. Sawi rekha diabetes wngkha sugar normal busago sodium bai potassium bial wngmani bai tabok sago phankri Tongaro Kwlaijak bwskang talni kok wngkha July talni chini salmario Chennai thangnai nango rangpusa phiaba yago rangpusa belai kosorjak haini bagino lukurun thaniwo chubachu sanka Kishore Tripura kebo khagonang lukurok chubana musungkhe chubai mano o nangi tongmani jorawo bank account 15021000029281 IFSC code IBKL 000150 call eba GPay number 7628801886